Pa mi ta un placer di hunto cu director di Setar y Korpschef anuncia inicio di trabou pa loke ta trata e Operation Command Center na Savaneta. Prome mi bay elabora riba e detayenan, toch mi kier splica un rato e motibo di con a scohe pa esaki. Si bo wak bon, e plan di maneho di Ministerio di Husticia y Asunto Social, nos a scohe deliberadamente pa inverti den tecnologia, pa di forma y di manera mas eficiente y eficaz, nos por combati criminalidad. Y un di e metodonan cu ta resalta awor ta cameranan, pa di forma ey bo por preveni cierto delitonan, pero obviamente tambe ora algo tuma luga, bo por haci mucho mas facil pa e cuerpo policial resolve e diferente casonan. Y mi mester bisa aki rato Korpschef mes lo elabora riba e cifranan pa loke ta trata criminalidad y nos a ripara un reduccion pa loke ta crimen, un reduccion substancial, pero Korpschef mes lo elabora riba esaki. Hopi importante tambe ta, ora bo scohe esaki vooral for di e perspectiva di husticia, cu bo bay ehecuta e proyectonan aki cu partnersnan reliable, manera nan ta bisa. Y den e escogencia cu a wordo haci pa diferente di e fasenan aki y pa loke ta trata Operation Command Center tambe, un partner reliable obviamente ta Setar. Den e caso aki mi ta sumamente satisfecho tambe di cooperacion cu nos tin cu Setar pa e ehecucion di diferente proyectonan aki. Manera ta conoci, manera mi a splica, si bo wak plan di maneho, scohe deliberadamente pa inverti den cameranan y esaki ta e di tres fase. Ya caba nos a inverti den cameranan pa loke ta trata e area hotelero, zowel banda di lama, pero tambe e hot zone. Nos a inverti tambe den cameranan pa loke ta e binnenstad di San Nicolas, cu ya caba tur cameranan ta pega tambe y dentro di poco nan lo bira operacional tambe. Nos a ya caba aproba y as we speak tambe cameranan ta wordo pega pa loke ta trata e 40 lugarnan strategico, pa di forma ey tambe por yuda cuerpo policial combati criminalidad mas eficiente. Y awe mi ta sumamente satisfecho di por anuncia inicio di trabou pa loke ta trata e Operation Command Center na Savaneta. Manera nos tur sa, ex-hulpbestuurskantoor di Savaneta tegenover di Ritz lo bira e localidad. E localidad aki a wordo scohe door di e comision cu ta conseha nos, un comision cu ta conta cu expertonan di sector priva, pero tambe sector publico, y ta wordo lidera door di cuerpo policial.